Pecinta laut, merapat. Ada sesuatu yang aneh bergema di kedalaman laut. Pada tahun 1997, para ilmuwan mendeteksi suara yang sangat aneh dan kuat. Mereka menamainya bloop. Suara misterius ini ditangkap oleh sensor yang berjarak ribuan kilometer di Samudra Pasifik. Banyak yang percaya bahwa bloop mungkin berasal dari makhluk laut raksasa yang belum pernah kita lihat sebelumnya. Suaranya tidak seperti suara yang dihasilkan oleh paus atau makhluk laut lainnya yang kita kenal. Spektrogram bloop menunjukkan pola yang mirip dengan yang dibuat oleh organisme hidup, tetapi sumbernya pasti jauh lebih besar daripada paus biru, hewan terbesar yang kita kenal. Jadi, apa itu? Ada yang mengira itu adalah monster laut tak dikenal yang bersembunyi di kedalaman yang belum dipetakan. Ada juga yang menduga itu mungkin suara gunung es besar yang retak dan bergeser di bawah air. Meskipun banyak teori, sumber asli bloop tetap menjadi salah satu misteri terbesar di lautan. Lebih dari 80% lautan